Mga pera-pera magsasabi ko lang sa ano, mapapain kong buhay. Happy birthday. Maraming salamat po. First time! Okay, Lobata. Thank you very much, guys. Lobata, Mamay. Ito. Lo. Papa. Last but not the least, Papa. Pa! Lapit ka! Papa. Birthday wish para kay Mama. Salamat! Una sa taas. Pangalawa si Mama. Kayo mga anak, manugang, maraming salamat sa nagmamahal ni Mama mo. I love you, Mama! Okay, thank you, guys. Yay! Si Mariel pa pala. Yes. Manulang sa apo. Mariel. Birthday wish kay Mama. Sige na! Go! Ma! Ma, si Mariel pa! Happy birthday po, Mama. Long life po ulit. Hindi mo palaging masaya.